Imana umwana akaba nk'umwungiriza n'umwuka wera akaba nk'asego wabo. Ubwo niko abantu benshi mu mitwe yabo bakiraniye ko Imana data ari nkuru, umwuka Imana Yesu Kristo agakurikiraho ko hasi akabonaho kuva ku mwuka wera. Niko abantu benshi abakristo benshi bakiraniye mu bitekerezo yabo kandi bakaba bayifata gutya bakabona ko umwuka wera ari nkawo muto. Amen. Ariko twebwe abizera, amen, ni Imana imwe yakoze mu bihe bitatu bitandukanye. Amen. Jewe muri Kongo nakoze ubwari ndaza ngere hano mbo muvuga buto nimba bizokomeza nkazora nkaba n'umupasiteri ariko ni wawe ngenganye. Amen. Akoze mu bihe bitatu bitandukanye, akoze imirimo itatu itandukanye, ariko sindashanye ndacyari wawe sindahindura. Bwana Yesu asifiwe. Amen. N'urugero kimwe nawe n'ukuguru akamajana amafayiro n'amafayiro akayashira imbere y'Imana yamara agafuka yamara gufuka agatangira kurira umwuka wera mw'abantu b'Imana mureke tutegere neza. Haleluya. Akamajana amafayiro yose agarambika imbere y'Imana yamara agafuka mwakamutangira kurira. Bibiri zivamaza ni imirimo mu baro mwagatangira kurira imini yitaho kandi kuniha kuri kure cyane yo kwinginga ni ikindi kintu cyo kwinginga kandi kuri kure gikomeye cyane wagatangira kuniha imini yitaho kandi ngo ngomba bayarobanuyemo ibyo twavuze ngo binesise kandi ngo bijanye no kw'Imana yifuza. Amen. Abagiye toramo utuntu tw'ingenzi natwo akabanza kareba utushanye n'ubushake bw'Imana. Amen. Kuko umwuka wenyine n'urusumenye ivy'Imana ngo atatekereza tuzamutoza. Haleluya. None ngo yamara wakanimini tafuwa Satani nawe baraye iruhande iwe n'umwezi wacu ngo barahunga kandi ngo akamatorega ivuko akamavanga abantu barahise no kumvura umukyanisi wanga amanyanga wanga amafuti kuraza ngo aba bantu barakura wowe none ndareba. Amen. Ati muzi tugira amafuti kugira amafuti tugira umugore hano baje batugira abagore umugore kandi atotusa tumenya abagore abandi baje bakusaba abandi baje tunyanga bagenda tutanga za mazamuko ibo bazayabagera ku Mana akamubabwira ngo ibi reba niba umusubiza no kugira abanyanga none Imana igira handisi turebe yaturebera muri Yesu zamutoza. Haleluya. Reka rero yagere kujya mukabona turi kigisha amaso kabangwa mu kido cy'urubanza dana sifeza tuba barese hakumva bonye neza ndabitekereza mashobo mubonye kigisha. Kami sudah berarti. Yo. Zaman tu. Nuh dari pini yang kami berasi sabi. Mira kami wajai kiru jatuh lupa. Nuh dari pini yang kami berasi sabi. Mira kami wajai kiru jatuh lupa. Iyo niye ntigira habe na nukuvuga ngo kubera ukuntu turi abanyamafuti n'abanyamanyanga ntawe Imana none ruhande rw'Imana ariko abayobora umuntu w'amasanzu bayobora yakoze igitangaza yaba bideskiriva ubutanzi bisezerano rusha iyo uvuga ko Yesu atinjiye muri iri hembe ngiri yibatse nabo uyu yinjiye muri iri hembe ngo ruti ayandi mahembe yose kandi ngo itari ryo mwisa ngo nibyo mwisho kandi ngo waje kubyinjiramo umuntu yagishizwamo n'amaraso y'ibitungwa n'ayinkaza marisa n'abimasa ngo ayinjizwamo n'amaraso yiwe ku giti cyiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Noneho ngo amaze gushika ngo ayatamba iruhande imbere y'Imana ku meza y'ihongerero y'ijambo. Imana iramubwira ngo uyu munsi wa Imana waje ndakushyaye zamutwaze. Haleluya. Uyu munsi sha n'ukuru ba Imana waje. Ndio
Bwana asifiwe sana. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo Yesu iwe yicaye ku ntebe y'imbabazi. Amen. Ni umutambyi w'ibihe byose, yicaye mu buryo bwa se, agahora atanga ibyo twakoze. Nuwabe ni umugore atanga gusa, habe no kuvuga ko amanya ariko gushaka uruwera nabi makaracu Imana bake asinzi ukuntu nari mbivuze kubera ko nari ngiye kunezerwa mu mwanya mutoya numva ngiye kunezerwa urabona ndamera ariko kumva ni kwazaneze arabandi zamuzanya gusuka amasika gusa kamwe garasi kandi zo ngiye birebe ndaka kibazo uzotomvura nezerewe materaniro muka wera kuganza guseka so amuseka ubwagare haki amateraniro sipirizo Zamres. Hallelujah! Notera no sipirizo, ngono asiste ngwara mabazi wa house. Umuntu wese akangura n'uzomfu. Zalihura n'Imana. Bwana asifiwe sana. Cyane hallelujah. Amen. So ibihe bitatu, bino bihe bitatu Nowa yohereje inuma Bibiri ijya kuvuga umwuka wera azamuvuga amashusho y'inuma. Inuma bundi idescriva umwuka wera. Haleluya. Amen. Kandi ibihe bitatu nizo bihe bitatu Bibiri ivuga. Bibiri hari isezerano rya kera no muri bino bitatu ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza ubundi si isezerano rya kera kandi si isezerano rishya. Na kantu kari hagati y'ubutumwa bwiza isezerano rishya isezerano rya kera. Ni amakuru ya Yesu muri make. Haleluya. Amen. Nahangaha mu isezerano rishya isezerano rishya zatangira muzakoze umunsi umwuka y'uruhu no twatangiye isezerano rishya kuko aya makuru ya Yesu Bibiri zivuga ngo ahe mu Bagalati kandi no kuri kandi ngo yavuze twabana amategeko no kuvuga ngo yavukiye mu isezerano rya kera avuga uzaba n'umugore kandi ngo avuga kugira ngo atungure abatwabana kuriya mwisi ntategeko na rimwe Yesu yigeze yica byose byaba kizikwego kugubara. Bwana Yesu asifiwe sana. Imisi 70 ishize no bayiyo amazi yari yaratereye inkuge arishana igeri iya muri surface ndasi ngo ashaka kumenya ko amazi yakamibisi uzamutwa za Yesu. Haleluya. Amazi yagaga amanuka inkuge iragenda manuka itura ku musozi twa Hararati. Inkuge irahagarara none ngo amare no wakenera ngo kumenya ko amazi yo yarakamye ku isi. Amen. Ngo afata inuma ngo arayohereza ko twasoma simwe datasome ngo arayohereza ngo arayibwira ngo genda uje kureba ko amazi yaka ubwa mbere gushike ibura ahantu yorambika habe n'ikirere ngo kubera ko amazi yarakiri menshi. Amen. Icyo ni igishushanyo cy'umwuka wera mu isezerano rya kera kuko isezerano ry'umwuka wera mu isezerano rya kera ntaho wabonaga ko umwuka wera yakoranye n'abantu mu isezerano rya kera ariko ntiyigeze abagera kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo habe na Musa Imana imubwira ngo genda ufata abagabo 20 ndafata umwuka ukuri hapana ukuri umwuka ukuri umwuka weza agakorana n'umuntu mu gihe cyabaye ngombwa ariko wamara basubira mu nzu kuko umwana w'umuntu yari ubuzima bupfuye bwari ubugingo bupfuye ntabwo yari kubagamo n'umwuka wera. Tuzamutora cya Yesu. Haleluya. Umwuka wera wahoraga akabaza akabakoresha ibitangaza n'ibimenyetso ariko yarangiza agasubira nta buturo umwuka wera yari afite ku isi. Murumva neza? Hello. Amen. Ngo mugoroba babona nawo ngabona yambwira gatse ngo ahise kuboko imwituraho ayisubira mu muti ngo hashire iminsi 7
Nowa kandi batuma yanu yayi zamutoza Yesu. Haleluya. Amen. Ngo aribwira ngo genda usubire kandi biraza no ikora ibitandukanye n'ijambo. Ubutumwa bwa mbere butandukanye n'ubwa kabiri, butandukanye n'ubwa gatatu. Ni nako Mwuka Wera yakoze. Ubutumwa bwa kabiri ngo abona nimugorobera gatatu no space akandi ngo akababi ngo yakuye ku giti cy'umukiye. Zamutoza Yesu. Haleluya. Ngo bituma Nowa ngo yizera kumuka ngo bishoboke ko amazi agabanutse. Amen. Cyane haleluya. Umwuka Wera mu gihe cya Yesu Kristo. Mwibuka Mose yarabatizwa na Yohana Umubatiza. Ngo akimukura akimindura kutamuru. Ngo babona ko habi ibintu bine. Ikindi cya mbere ngo baba ikuzura ikingu. Bwana asifiwe sana. Itakabiri ngo babona ko inuma bimanuka mu shusho y'Umwuka Wera. Yitwa haleluya. Kandi Yohana ngo yari yarabwiwe ngo uzobatiza ukabone ngo inuma mwituye mu kimenyetso cy'Umwuka Wera. Ngo ni uwo. Kuko ngo Yohana nta bundi yari yarigeze abana na Yesu yaramu. Ariko yarafite consigne. Kuvuga uwo muntu uzobona Umwuka mwituye. N'uwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Gihe cya Yesu Kristo Umwuka Wera yaraje mu mutura. Tuguza Yesu. Asubira. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Icya gatatu basomye ngo wa gatatu ngo inuma iraza. Mwandiyogera gusa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni mjago busari za Pentecost. Umwuka Wera yaraje. Yesu. Iyo mzali makamo kuri yatugezemo. Gusenga ngo wangana we Umwuka Wera usabye wahawe kubera kubana nawe Imana sumushishe ngasubiza yawohereje iniform guta zamutoza. Haleluya. Imana yawohereje Umwuka yaje kubana n'itoro. Ubu nyine ni uhawe n'itoro. Muza mubona akavuyo twaturana n'abamarene iyo hari umunsi abageni bakeresha kugira marene cyo kuri umugeni gusa abari marene umuturage kuri twese tuba marene umuturage iyo umugeni afite kagatashe ko kumvaga gahani icyo tugaye umugeni tukamutugaya marene ura marene wewe umuturage ngura marene wazaranga ura mukobwa muntu wayibwa ko kakora ibintu bitari mu mwanya. Iyo muza mubona cyo dupfa n'abantu ngo bamarene ngo batindanye abageni ni Umwuka Wera kidutindanye. Haleluya. Ni mwijuru kuko baradutegereje badatara wese ni mare ko watindanye batara ko batunganya ko batunganya bateri barakuba no baragutera batinzana akabagusha ya bakabasiga wa wundi wari umukara none umukara kuya byarose ni mirimo y'amarenge. Mirimo y'amarenge gusa nta wundi muntu ni marenge ukora bya akamukora ibintu byose usarira gano akamanagura ni gute kandi rero ntabana ne kwihana akamutera imisasi ahe bamarenge mubaho ba. Amen. Abefeso mu gitaka aravuga ngo niwe namwizeye maze kwizera kw'ukuri kandi maze kwizera ngo Umwuka Wera kwirwati. Uwo Mwuka Wera ni uri kanisa uri ni wakora imirimo n'ibitangaza n'ibimenyetso mu kanisa karagenda akuya ku itorero nikarariyuhagira akarigaburira akaryambika akaritunganya neza kugira ngo amunsi tuzarimbe ngo no kubagane mulimani mwa Sayuni asubuhi ya uzima awali. Mungu azafitifiye tukaze mulimani mwa Sayuni niwe marene w'itorero aharishimuka. Bwana asifiwe sana. Twarakowe byarangiye ubu nyine amaraso y'ingororero kandi zo kwano zacu ubu nyine gusumuka kararetorero ari gapuya ari kuyakuya ari yambika ari siga ari korera
ibintu byose kugira ngo umunsi umwe tuzohurira gutana kubura barasibiza haleluya barasibiza nayo makuru y'umu ari abimwitorero binyine usakarage muka werutuda ni bigisha kwifuza reka mafu nageza kurai none waiteye irakunanya kabisa Bwana sifiwe sana. Uhai magana se mwana wari. Ntabwo uhai utabara kuzibize nayo. Ntabwo nawe nikaje. Bwana sifiwe sana. Amen. Cyane haleluya. Amen. Umuka ajya mitorero. Kari kuyakuya. Ariza mabiriza. Kuriya bareni yuzuheza. Haleluya. Biza. Kugenda Haleluya, haleluya. Yesu yaravuze ngo umuzitondera amategeko yacu. Kandi nawe uzasaba data. Ndio. Ndagize ko data zawe. Mubaye mumpuze gusa uzasaba data. Data azawohereza undi mufasha. Kandi umufasha wazabaje kubana nawe. Ndio. Yesus. Ndio. Ngo bishoboka kwa bisaba kwa. Kuko ntibaguro. Ariko mwe muramuzi. Ndio. Abana nawe. Ndetse bavuga ndetse bazaba muri Bwana asifiwe sana. Amen. Muri zarari mbanguza umvira umwuka. Uza niko mbabwire give message ndarangisha. Umvire bare. Amen. Amen. Umugeni mubi nutazumvira bare. Ko bare namutegesi. Abari umugeni w'igipfu. Amen. Ni Bwana Yesu.